Nthawi yankhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya Malamulo yalandira ripoti la kafukufuku yemwe ofesi ya Auditor General inachita okhudza ndalama zokwana 6.2 billion kwacha za matenda a COVID-19 zimene anazisakaza. Unduna wa zaumoyo waitanitsa katemera wa COVID-19 okwana 16,440 yemwe nthawi yake kugwira ntchito yatha kuchokera maboma kuti akamutaye. Ndipo bungwe la Anti-Corruption Bureau lamanganso a Zamir Karim, bwalo lalikulu la milandu litawachotsa pa belo. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, Sipika wa Nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani-Hara wati Nyumba ya Malamulo yalandira ripoti la kafukufuku yemwe ofesi ya Auditor General inachita okhudza ndalama zokwana 6.2 billion kwacha za COVID-19 zimene anazisakaza. Polankhula kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe lero, Hara ati atumiza ripoti ku komiti yofufuza chuma cha boma ya Nyumba ya Malamulo kuti liunikidwe bwino. Zambiri mulipotiri. Ofesi ya mkulu waonika chuma cha boma lachisanu sabata yatha idatulutsa ripoti la kafukufuku wa mmene ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe zinayikidwa kuti zigwire ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19 zidagwirira ntchito yake. Kafukufukuyo anabwera President Lazarus Chakwera atalamula pa 22 February chaka chino kuti bungwe lifufuze za mmene ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zolimbana ndi matenda a COVID-19 zidagwirira ntchito yake. Ndipo poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lachinayi kummawa, Spikala wa Nyumba ya Malamulo Mayi Catherine Gotani-Hara anati ofesi yawo yalandira ripoti ili kuchokera kwa mkulu ofufuza chuma cha boma, koma iwo anati ndondomeko za Nyumba ya Malamulo sizikuwalola kuti atulutse ripoti ili kupita kwa anthu. Ripoti ngati ifeyo okuyimirirani talandira. Kwapoti ripoti ija tikalandira ifeyo so ngati parliament timakhala ndi malamulo athu. Ikuyenera kupita kupala ine ndikalandira ngati speaker ndikuyenera kupereka ku committee imene iliyoyenerera kuipanga forward. Ndeti taipanga forward ku committee ngakhale pa malamulo pathu pomweko. A Minister of Finance akuyenabe kubwera ku parliament ndikudzayipereka officially. Ndipo apa mpando wa Public Accounts gwirani ntchito, ICB gwirani ntchito. Ripoti limene ofesi ya Ombudsman lidatulutsa kumapeto a chaka chatha linaonetsa kuti ndalama zambiri zolimbana ndi matenda a COVID-19 zidagwiritsidwa ntchito ngati maalawansi. Unduna wa zaumoyo waitanitsa katemera wa COVID-19 okwana 16,440 yemwe nthawi yake kugwira ntchito yatha kuchokera maboma kuti akamutaye. Nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda yemwenso ndi wapampando wina wa komiti yona za matendawa ya mtsogoleri wa dziko lino anena izi kudzera misonkhano ya tsiku ndi tsiku ya COVID-19. Matthews Kasanda wadza ndi ripoti ili. Achiponda ati katemerayi anali ndi masiku amaliro ogwiritsidwira ntchito ake osiyanasiyana. Iwo ati unduna wawo wayitanitsa katemera yense yemwe masiku ake ogwira ntchito adapitirira kuti awonongedwe. Iwo afotokozanso kuti dziko lino lidalandira katemera 512,000 wa AstraZeneca kuchokera ku bungwe la African Union komanso ku boma la India. Ndipo mkulu womenyera ufulu wa zaumoyo mdziko muno Amaziko Matemba wati undunawo unachita bwino kudziwitsa anthu zoti wina mwa katemerayi wapitirira masiku ake ogwirira ntchito. Kuona kuti vaccine kuti akafike kuno muna kusonera mwezi umodzi miezi iwiri akafike kuno. Komanso china nchoona kuti anthu amene akutithandizawo ayeneranso kuti atithandize kuti akaona kuti mwina mavaccine enawo akutibwereka azipereka mpata okwanira kuti dziko lithe kupanga. Sipamudziwa kuti kuno kunonso mavuto ena ndi ena kukhuzana ndi anthu kukhayikitsa ena madiya ya anthu ayambe kubaya aone enawo kuti akabayidwa aoneka bwanji. Ntchito yopereka katemera mdziko muno idakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa 11 March chaka chomwe chino,
ndipo malingana ndi achiponda pofika pa 13 April 2021 anthu okwana 240,744 ndi omwe anali atalandira katemerayi. Bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau lamanganso a Zamir Karim bwalo lalikulu la milandu litawachotsa pa belo. Akarim amayenera kukaonekera ku bwalo la milandu ku Lilongwe dzulo koma sanapiteko, zimene zachititsa kuti bwaloli liwalande belo. Jameson Chauluka ali ndi ripotili. Kalata imene wasayinira ndi mneneri wa bungwe la ACB Agrita Ndala yati Akarimu akuwasunga ku Blantyre. Akarimu adamangidwa mchaka cha 2015 powaganizira kuti amafuna kupeza ngongole ya ndalama zokwana 850 miliyoni kwacha ku Ecobank mwachinyengo pogwiritsa ntchito nthambi ya apolisi. Poyankhula pa za mulandu mbuyomu, mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni adati mulandu umene ulipo lerowu ndokhuza kulemba kalata za chinyengo za ku polisi kuti Akarimu atenge ngongole yokwana 150 miliyoni kwacha ku banki. Akayuni adati Akarimu ndi Victoria Chanza amene amagwira ntchito ku banki akuwaganizira kuti adalemba kalata za chinyengo zimene zidathandizira Akarimu kupeza ngongoleyi, nkumanena kuti adzabweza akalandira ndalama kuchokera ku nthambi ya polisi. Nduna za ulimi a Robin Lowe yati misika yakunja yachimanga ndiyotsekula ndipo yapempha alimi kuti achite nawo malonda oterewa. Alowe ati alimiwa akuyenera kutenga nawo mbali chifukwa dziko lino lili ndi chimanga chochuluka ndi 1.1 million metric tons. Wezi Gausi ali ndi ripotili. Ndi chimanga chimene dziko lino lapeza chaka chino, alimi ang'onoang'ono awuzidwa kuti akhale m'magulu kuti iwo athe kugulitsa nawo chimangachi ku misika yakunja. Ndipo nduna wa zamalimidwe wanena kuti ndi okonzeka kupereka ziphaso zogulitsira mbewuzi ku misika yakunja. Anduna Alowe ayankhula izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pamene kunali chionetsero cha mbewu chimene bungwe la Bayer Crop Science linakonza. Alowe anafotokoza kuti mdziko muno muli chimanga chokwana 4.4 million metric tons chimene chili chochuluka ndi chimene chikuyenera kuti chipezeke mdziko muno. Walimbikitsa alimi aja ang'onoang'ono aja kuti mwina mmodzimmodzi sangakwanise kuti atumiza nawo kunja, koma abweremo magulu awo aja ayike pamodzi mbewu zija nawonso ayambe nawo kutumiza kunjako. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Bayer a Typhoid Chirwa ananena kuti kampani yawo ndi okonzeka kugwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti alimi akuthandizika makamaka ndi njira zamakono zakalimidwe. Kampani ya Bayer imapanga mbewu zapamwamba kwambiri zimene zimatulutsa zokolola zambiri. Takhati kuthandiza boma ku nkhani ya EIP kapena ndi zipangizo zotsika mtengo za ulimi. Kuthandiza boma kuli munjira zosiyanasiyana. Njira yoyamba ndi kuonetsetsa kuti mbewu imene alimi akuifuna ikupezeka. Pakali pano Alowe atsindika kuti mtengo woyambira kugula chimanga ukadalipo mpaja pa 150 kwacha. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lagamula kuti mkulu wochita malonda a Thompson Mpinganjira ali ndi mlandu wakuti ayankhe pa nkhani yofuna kupereka nayi. Jameson Chauluka ali ndi ripoti. Ampinganjira akuwaganizira kuti amafuna kupereka ziphuphu kwa majaji amene ankamva mlanduwu, ndipo milandu yonse imene ilipo isanu ndi umodzi. Amene akumva mlanduwu a Dorothy D. Gabriel ati pongotengera umboni umene mbali ya boma apereka pakadali pano zikuoneka kuti Ampinganjira ali ndi mulandu oti ayankhe. Komabe iwo ati Ampinganjira ali ndi ufulu osankha kukhala chete, komabe ati bwalo la milandu lidzapereka chigamulo chake angakhale iwo atadziteteza ku mulanduwu kapenayi. Amene akuyimira bungwe la ACB a Victor Chiwala ayamikira chigamulochi ponena kuti ndi zimene amayembekezera. Ampinganjira akuwaganizira kuti amafuna kupereka ziphuphu kwa majaji amene ankamva mlanduwu, ndipo milandu yonse imene ilipo isanu ndi umodzi. Amene akumva mlanduwu a Dorothy D. Gabriel ati pongotengera umboni umene mbali ya boma apereka pakadali pano zikuoneka kuti Ampinganjira ali ndi mulandu oti ayankhe. Komabe iwo ati Ampinganjira ali ndi ufulu osankha kukhala chete, komabe ati bwalo la milandu lidzapereka chigamulo chake angakhale iwo atadziteteza ku mulanduwu kapenayi. Amene akuyimira bungwe la ACB a Victor Chiwala ayamikira chigamulochi ponena kuti ndi zimene amayembekezera. Bwalomu siku la lero khoti limene kupereka chigamulo chonena kuti kodi oweruzidwa mlandu akuyenera
pereka umboni wawo kapena iyayi. Tsiku la lero ataona maumboni onse akhoti aona kuti iyayi zomwe ifeyo ngati aboma tinapereka maumboni athu aona kuti ndokwanira kunena kuti amvenso mbali ya oyimbidwa mlandu. Koma mbali naye amene akuyimira mpinganjira Patrice Nkhono atamafunikira nthawi yokwanira kuti akambirane ndi amene akuwayimirawa ngati nkoyenera kuti adziteteze kapena ayi. Pamene ampinganjira amauza bwaloli kuti iwo akuona ngati alibe mlandu oti ayankhe, owayimira adafunsa bwaloli kuti likhale loyima palokha potengera kuti mlandu adakamang'ala kubungwera ACB ndi mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno Andrew Nyirenda, komanso kuti oweruza milandu ku bwalo lalikulu la milandu la High Court asanu ndiwo zinali mboni za bungwe la ACB. Pamenepa Justice de Gabriel ati mabwalo a milandu mdziko muno ndi oyima paokha, komanso kuti cholinga kwenikweni cha pempholi kudali kungofuna kupeputsa bwaloli. Koma poyankhapo Ankhono ati sichinali cholinga chawo kufuna kupeputsa bwaloli. Pani mene taimba ajaji akunena, koma monga tauzira ajaji sichinali cholinga chathu kuti kukhala ngati tikuwauza ajajiwa kuti tikuona ngati inuyo simukuna pano khayali. Zimachitika nthawi zonse kuti pamakhala zinthu zina zake ngakhale khoti matha kuzipanga woni yokha kuti tikumbukire ndikuyena kukhala independent oyima pandekha, ndikumbukire ndikuyena kumpanga treat accused person fairly. So timakumbutsa ajaji choncho, ndipo ngakhale ajaji anena kuti sizinasangalatse anoti sizinasangalatse chifukwa chakuti zikukhala ngati kunena kuti iwowo sakuyima paokha koma kuvomereza sakutsutsana nafe, kuona kuti zimafunika nthawi zonse kuti khoti ikhale yoyima payokha. Ndiye mu kesi yakuti pali majaji awapereka umboni pa kujajini zawo, ngakhale inuyo mwina maganizo mwanu mukhoza kuona kuti menge pakhoza khala ngati nkhani ngati imeneyoyo. Pakadali pano mlandu ayamba kuyimisa kaye mpaka pa 11 May 2021. Mukoni nkhani kuchokera kuno kwa wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikati kupitiriza kupatsani nkhani ziposachedwapa musadalikire.